¿Sabías que los pulpos tienen 3 corazones? 2 de ellos bombean sangre a las branquias, mientras que el tercero se encarga de bombearla al resto del cuerpo. Y aquí va otro dato curioso: la sangre de los pulpos es azul, gracias a una proteína llamada hemocianina, que es más eficiente en ambientes con poco oxígeno. Además, los flamencos son rosados no por su genética, sino por su dieta rica en carotenoides, que obtienen de los crustáceos y algas. Increíble cómo la naturaleza juega con los colores.